Ki meaning jingmut ki bangi day bantip English to kasi. Part 3. Alengin yape yakane ka meaning krang bangin tip bankren English to kasi. Ada pyo jingmun toy na kane ka videos ngobha share lem cheki perlok lene haying samjang pi. Wat nam klero man like, share and subscribe. Ready made ba lashna ne su lepa. Realize senang tho reality kajing shisha reason badang shen recognition kajing itu reception kajing beriang receive yo beriang vision kamot kajing koli quick kamot kajing kloy quiet bajar jar quit no quiz kajing pentip quota kabanta kadai banyo ray kamot uslap rice rally kajing galum red kador record bo jing tho reflex thaba reform thao thamai refuse kentai reject kamot kentai rejoice legmen realize lạnh relax jam relive kaching yaram remind sa ne remember kinh mau remove pen kendria renews kamot pen thamai repulse pen do ya ka anh bala pen mi replace bo ujli represent mi khmat rescue pen lạnh im research kajing wat penya respect duram respond juba reveal kamot pen pau revenge pen hair kapur revenue kajing mi reward kabuskit roof katanong yin rule sunshine runners up ubalong baar sat snoozy sacrifice kajing len yaladi salvation kajing panim same kajo saying kajing ong skirt penteng scarf pendam scrutiny kajing penya selfish kamot khapnap self-respect kajing puram yalade separate penyaklat serve syakri shadow kasernyu shake penkhi shame lerai share yasam sharp kamot banap shift khi sheet kasla kot sada shine teng shine shock kajing kendit shoes kajuti shop kadukan short sian short kamot balengkot sound perta show peni shy bale rai sek bapang sign kadak silence kajing ngabjar since edo kata kapor sincere kamot bakhoy single badang marve sing ngam sinner unong pop
sleeve, umrat, smooth, bajli, snake, upsang, sneeze, sanria. Thank you for watching. Don't forget subscribe, like, share, comment.